Ay naman, nagpinusang doon. Ano it pagka-classmate? Yeah. Ay, pag kinuha doon, ha? Ibutang sa mga classmate nila.